Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala liqulubi ahibbabihim mawaddatan wa rahmatan fa asmabu biha minal mustahabina wa minal mutawadina wa minal mutarahimina faja'alahum fiha fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin al-mab'u rahmatan lil alamin imamil wa ahli lil muhabbati wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibina wat tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, taufik dan hidayahnya kepada kita semua, sehingga malam hari ini kita masih diberikan kesehatan, rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga bisa menghadiri undangan Shahibul Bait Ibu Haji Hajrah dalam rangka mohon doa restu, mohon doa dari ibu-ibu semua untuk Ananda Jabal Nur bin Haji Baso yang akan melangsungkan pernikahan besok hari Senin. Mudah-mudahan acara pernikahan besok diberikan kelancaran tanpa hambatan suatu apapun, dan mudah-mudahan calon mempelai nanti dalam mengarungi rumah tangganya diberikan kebahagiaan, diberikan rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan anak-anak yang soleh dan solehah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membimbing kita ke jalan yang benar, yaitu dinul Islam. Ibu-ibu, untuk memulai acara ini, mudah-mudahan apa yang menjadi hajat Ibu Haji Hajrah sekeluarga dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita awali dengan pembacaan suratul Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ala hadiniyah Shahibul Bait Ibu Hajrah sekeluarga, untuk Ananda Jabal Nur bin Haji Baso, mudah-mudahan acara berlangsungnya besok akad nikah dan walimatul ush dilancarkan, diberikan berkah rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mari kita membacakan sholawat. Mudah-mudahan
Dengan membaca sholawat ini, syafaatnya sampai kepada Sohibul Bait, mendapatkan syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Assalamu alaikum zainal anbiya. Assalamu alaikum atqal adqiya. Assalamu alaikum zainal anbiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum sayyidal anbiya. Assalamu alaikum atqal asfiya. Assalamu alaikum sayyidal anbiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Ahmad ya Habibi. Assalamu alaikum Taha ya Tabibi. Assalamu alaikum Ahmad ya Habibi. Assalamu alaikum Taha ya Tabibi. Assalamu alaikum syafa'i fil qiyamah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum sayyidal anbiya. Assalamu alaikum atqal asfiya. Assalamu alaikum sayyidal anbiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum syafa'i fil qiyamah. Assalamu alaikum mudallali bil ghamam. Assalamu alaikum syafa'i fil qiyamah. Assalamu alaikum mudallali bil ghamam. Assalamu alaikum mutawajji bil karamah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum sayyidal anbiya. Assalamu alaikum atqal asfiya. Assalamu alaikum sayyidal anbiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
syafaat wa hadza matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafaat wa hadza matlabi ya Nabi Antal murtaja yaum az-zigham ishfa' lana ya khairal anam isfa' lana ya habibana isfa' lana ya habibana laka syafa'at ya Rasulullah ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafaat wa hadza matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafaat wa hadza matlabi ya Nabi Salatullah salamullah ala taha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Ala yasin habibillah Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Ala yasin habibillah Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammi wa min humma bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Ala yasin habibillah Ilahi nafisil qurba minal asina wal adba wa kulli baliyati wa waba bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah
Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah Ya Sayyidi Ya Rasulullah Ya man lahul ja indallah Innal musiina qad ja'u li dhambi yastaghfirunallah Ya Sayyidi ya Rasulullah ya man lahul indallah innal musina qad ja'u bi zambiya Ya Sayyidar Rusli Hadina Hayya bighar ilayna al-ana Ya himmata sadatil aqtab ma'adina sidqi wa sirri Ya Sayyidi ya Rasulullah ya man lahu ja indallah innal musina qad ja'u li zambi Salatullahi wa salam ala man ughiyal Qur'an Salatullahi wa salam ala man ughiyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi sawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi sawil Qur'an Salamullahi waridwan ala man adamal Qur'an Salamullahi waridwan ala man adamal Qur'an biqalbin khalisin nawa muhibbir raghibil Qur'an muhibbir raghibil Qur'an Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an
kiram wa sahbihi zawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi zawil Qur'an. Watuba man ta'allama wa ba'du 'allama al-Qur'an. Watuba man ta'allama wa ba'du 'allama al-Qur'an wa dama 'inda kulli yaqin murattilan talal Qur'an murattilan talal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi zawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi zawil Qur'an. Mujawwidan wa khashi'an wa mubhiman ma'nal Qur'an. Mujawwidan wa khashi'an wa mubhiman ma'nal Qur'an wa amilan jami'a ma wa maqtadal Qur'an hawa wa maqtadal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi zawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi zawil Qur'an. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi